Ena Dredre Ga Mo Cegu. E yakavi tiko ni siga Tusiti nikua na ika-29 ni siga ni vula oqo, Okosita. Sa vo e vica na siga me sa vo ga oqo e vica na siga me sa cava na yabaki. E vica vo na 29 ni siga nikua. Right. Sa vo ga ka 30, ka 31. Kena ibalebale sa vo ga e rua tale na siga. Qori. Meda sa na vakamoce ki na vula oqo Okosita, meda sa na kidavaka e dua tale na vula vou. Boy. Na vula September. September ga, October. October, November, December. Yeah. End of the year again. A tekivu tale mai dua tale na yabaki vou. Keitou na vakavinavinaka tiko vei kemuni na veiwekani qo sa ka 100 vakacaca ni episode. Io. Vei kemuni na dau vakamuria tu mai na imatai ni episode me yacova na gauna oqo. Donu vinaka tamai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. O ni a tu mada mai vei Nanoa, e vinaka vakalevu. Io, Nanoa, au tu mai na emergency valenibula i CWM. Io. Oi, e cava, lai vakasucu? A sega ni vakasucu. Mavoa tiko so na ka qo. Oi, o ka na mavoa makawa. A sega, au lai vakarau ni mate me lai vakamavumavu. Ko na mavoa makawa. A tukuni o neitou na, oi. Io. Cava iko lai cakava tiko valenibula, lako ni waitui lai toni me mavu. Ko na mavoa makawa ga ya, e lai stitch e Nanoa. Au na vakabula tu yani vei ira na wekada era sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Bula. Losana Divatai. Bula vinaka. Bula vinaka Lo, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Saula Nadoko, vakabula tale tu ga yani vei kemuni na vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina qori ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka tale ga Mikaele Delana. Qo e dua na turaga vakadomobula qo, o koya ni sa dau kana bele. Io. E sega ni dau mama, e dau tilogata na kena bele. Sa qai vakacava na kena iotioti? Sa, qo tukuna qai vakacava na results? Io, koya na kena iotioti. E dina. Au na vakabula tale tu ga vei dua na noqu karua qo. Io. O Joki Raikabula. Turaga ni Waitoga mai Nairai. Isa. O kila ni sema sara tu qo o koya mai England. Send-taka mai o koya dua na video. Totoka vou, au sarava tiko mai. Io, au mo play-taka sara mada ga vei kemudrau mera. Play-taka na sega ni rogo. Sega. Mada me raica mada ga o koya na. Au kila vinaka na Qo na kaukauwa ni vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. Au kila vinaka na technology. Au sa kidacala ni sa biuta sara tu ga mai o koya dua na video. Ni sa vakarau gunucitaka tu sa yali tale na video qo. Io, sa raica. Qo. Ai, toka mada. Oi, sa vakarau gunucitaki sara ga qo na bisikete ko sponsor-taka tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ia, ia. A, raica koya. Na Punjas Breakfast Crackers. Ia, sara ga. Oi, ni mani sara. Sa vakarau dua qo vei koya. Na gunuci me qai muria na bata ko dau tukuni tiko me biu i loma qo. Ia, qai muria na bata. E? Baker's Fresh Breakfast Crackers, da vakavinavinaka tiko vakalevu na nona veitokoni tiko, sa lai yaco sara i Igiladi na kana bisikete, Baker's Fresh Breakfast Crackers. Dua mada na sere. Bu, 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 buli, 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 buli. Set. Buli. Buli madrai mai na weka. Awa, awa, sega vale, sega vale. Buli madrai mai na weka ba. Set ya? Ya, donu. Bu, buli, buli. Buli. Buli madrai mai na weka ba. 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 Moto tale. Buli madrai mai na weka ba. Come on, bass. Buli madrai mai na weka ba. Buli madrai mai na weka ba. Buli madrai mai na weka ba. Koli. Na koli sa tagi mai. Na koli sa tagi mai. Na koli sa tagi mai, na koli sa tagi, sa tagi mai. Musi, musi o Mike, musi. Na vusi sa tagi mai. Na vusi sa tagi mai. Bass, bass. Na vusi sa tagi mai, na vusi sa tagi, sa tagi mai. Elefaniti. Na elefaniti sa tagi mai. Na elefaniti sa tagi. Na elefani sa tagi mai, na elefani sa tagi, sa tagi mai. Luve ni Popi, luve ni Popi, luve ni Popi. Luve ni Popi sa tagi mai. Luve ni Popi sa tagi mai. Liwa, liwa. Qo na Popi qo ka lailai qai lau butu e loma ni valenikuro ni buto tu. Luve ni Popi sa tagi mai, luve ni Popi sa tagi, sa tagi mai. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. Demesi Kakaya. Da rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli qo, na Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesuvi iko tale mai. Na Popi a sega tale ni qai lau butu na sereserena. Io. O taukei ni Popi a butu sara tu ga loma ni Popi. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tale tiko ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. So sara qai dola walesi beka na yakavi nikua. A suka tiko qori na cakacaka loma ni basi, taxi, na minibus. Isa, na vakabula vakanuinui vinaka tu yani, so ra message tiko mai, ai, o dou kaya mada ga mo dou veinanumi mai. Ia, nanuma tiko. Oti qo, keitou sa na qai cavuta kece yani na yaca. Yacova sara ni keitou suka. Au sa na vakabula tale tu ga vei ira na noda italatala ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na tuirara levu, na ivakatawa, ira na qase ni lotu. Sa tekivu tiko beka na bose? A tekivu, a tekivu. Sa tekivu tiko na bose ni koniferedi. Io. Au qai rogoca tiko ga ni warai ni caka na lagalaga sere vata kei na basa. Io, io. Ena yabaki qo e caka ga na bose ni koniferedi ena rara levu ni noda lotu qo e Tauraki na Fenival Park. Da rogoca tiko ratou na talatala mai Nadera, mai Newtown. Toso vinaka tiko na veiqaravi iratou na talatala, ratou marautaka sara tiko ka ratou talanoataka tiko ni vuqa na gauna ra dau gole mai ra mai tu ga na veiotela, e. Ia, ra vakavinavinaka ni ra gole sobu yani, ka da vakavinavinaka tiko na itikotiko Newtown, ra veisiko tiko yani ena kena vuvale. Donu. Ra lai sikovi tiko na talatala ni wasewase o Ba. Right. Wili tale tiko ga kina na vunivola na cava qori, na tuirara levu ni wasewase o Ba. Alright. O Taisamu kei Radini. Io, bula. O Radini tiko tale ga qo i vale. Oh, dou bula, dou bula. Oh, set. Donu. Radini. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Nelisi, Nelisi. Talatala mai Nailaga kei na nona tuirara o Bamisi, sa vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni qaravi tavi ena loma ni macawa oqo. Au sa vakavinavinaka tale tiko ga vua na lotu, na nona kauwai tiko ena vica na ulutaga lelevu. Ka dina sara. Eda sa dusi tiko kina na lotu vaKarisito. Vakabibi tiko vei kedatou na lotu Wesele. Right. Ni vica na ulutaga lelevu, na waigaga ni veivakamatenitaki. Io. Sa laurai tiko vakalevu ni gauna e curu yani kina e dua na cauravou i valeniveivesu se dua na goneyalewa, e tuvani sara ga vakamatata na itukutuku baleti koya, na yacana ruarua, io, na nona koro, na nona yasana, lotu, kei na isoqosoqo lotu cava. Ka dina sara. E lotu tiko kina na gone qo. Io. E laurai tiko ni dua na iwiliwili levu ni gone. Io. Era vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki ka, right, curu tale tiko ga na loma ni valeniveivesu. Kauwai tiko kina na lotu, era lotu Wesele. Ka sa dodonu meda. Dua tale ga na ulutaga ena kauwai tiko kina vakalevu na lotu ena veivosakitaka na bose ni koniferedi qo, na bukete dole, teenage pregnancy. Right. Sa levu sara ga na goneyalewa gone era lotu Wesele e tukuni tiko ni sa ra tiko ena ikumukumu qo ni bukete dole. E dua na ka e kauwai tiko kina vakalevu na lotu, vata kei na dua na iulutaga bibi tukuna o talatala Eli Vunisuwai. Io. Ya na kena sa laurai tiko na levu ni bula dravudravua eda bula tiko na gauna qo e Viti, e dusi tiko kina na lotu. Na cava na nona itavi? Baleta na Kalou levu keda qarava tiko qo, o koya e cata na nona tamata ko me qaravi koya. Ka dina sara. Me tamata dravudravua. Ka dina. Me tamata rawa ka. Baleta iko na sega ni rawa ni na lai practice taka na loloma kevaka e saga vei iko na ka. Ka dina sara. You have to have something with you so that you can practice love. Right. E dua tale ga na ulutaga levu ena veivosakitaka tiko na noda lotu ena bose ni koniferedi. Eratou talanoataka tiko vica na turaga, kila ga ni ra dau lako na lotu, era dau lako tu na kena lako na sikovi na veikoro. Dau qai lako tu na matanivanua, e koro dau caka sevusevu. Eratou lako sara qo dua na soqo, dua na koro mai na koro, e dua ga na koro. Sa lako yani o ratou. Sa qai kedratou icavuti mai o ratou na vuvale ko caka kina na soqo qo. I na Cobicibici, e? Oi. Na Cobicibici. Qori mai Ra. Mai Ra. Io. Sa ratou qai, na matanivanua qo qai vaka e mateni tiko yani. Sa ra dabe, oso digi. A cava ga e lakova tu ni mateni? Mateni na yaqona. Oi. Sa oso digi tu na bolobolo, sa drau tekiduru. Vuka na yalona na bunu ni yaqona, na levu ni oso ni vanua ya. Sa vavarau sara tu ga o koya vata kei na nona yaqona. Sa kemudou na turaga kerekere, sa keitou cakacaka saka mada yani. Io mai. Kube tiko na yaqona qo. Io, mateni, e. Sa vaka drau gunu yaqonataka tiko. Sa tamani yara qo. Sa yaqani na yaqona. Vakaturaga saka tiko. O poso toka vei ira. Ena itikotiko vakaturaga. Ena itikotiko vakaturaga. Ko na vatu ga mai qai guilecava koya na cobi, na cobi bicibiti. Sa vaturaga saka tiko i na binibini co. Wara, wara na sasamaki. Na vale na binibini co, ia mo dua na turaga. Wara na me. Io, ni da cakava tu sa na cakacaka vaya, io, me tu vakavinaka na nomu vakasama taucoko. Io. Sa tukuni vei iko na co bicibiti, me na co bicibiti. Me co bicibiti. Kua ni me lai binibini co tale. Kua ni binibini co, e sigi tu i kara na bulumakau. Ia, a na vakavuvuli tale tiko ga vei ira na cauravou, ra sa qai vosa tiko talatala Nanoa. E dodonu ka bibi vei keda na cauravou kei na turaga, mo na kila tiko na veiqaraqara i vavanua. Cava nomudrau rai na tikina ya? O iko kila tiko sega? Au kila tiko na wekaqu. O kila tiko na. Dua na siga na kota na tou ilakolako. Sega, sega, o sauma mada na taro. Au kila. O kila tiko. O kila tiko. O, io, okay. Ni oti qo keitou na practice taka mada vakalailai. E, Mike, e? Io. Ni oti qo, ni oti ga na sere qo, ka keitou sa vakanuinui vinaka tale ni vakadua tale vei kemuni na talai ni Kalou, ni tiko na koro turaga e Suva, na duidui vanua ni sema tiko mai kina na yakavi edaidai. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na veitokoni ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ka tou vakabula vei ira na wekada sa qai sema mai na retio na 92.2 FM, ya na kena station totoka na Viti FM. E kamica qai Kaci. Ia, keitou vakabula tale vei kemuni na mataka. Anu vakabula vinaka. Anu vakabula tiko vei Raguce. E sini mai tiko na mataka lailai tani. Qo sa vaka me mataka tu ga vei au. Io, na sega kena mo sa mataka ga. Au sa dau rogoci kemudrau tiko, sa drau tukuna tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena mataka vinaka edaidai. Matai, au vakawati ra. Mataka e sala vata mai na yadra. Yadra mataka lailai, yadra na yakavi, yadra kece, keitou sa na yadra bogi levu. Kece. Au lai nanuma sara dua na tamaqu mai Bucalevu, Rakiraki mai ra. A vakawati yani na koro. Bula, isa, rest in peace, Tamala. Koya ni kena turaga ni ra. Io. O koya ni sa dau wavoki tu ina koro. Io, yadra, yadra, yadra. Qai dau sotavi noqu momo, ko ga ko dau totolo na nona vakasama. Dau ia ga mai noqu momo. Gone, o cei se vakayadra tiko sa sega ni levu tutu na vanua. Au vaka sega, qori o Tamala, e vakabula tiko mai. Ia ka daka vei koya me cavuta na bula. E tiko qo ena koro Waikete me vakabula. Sega ni turaga ni Bucalevu. Sa dau biuta ga mai o koya. Io, dou yadra, dou yadra. Kia, gone, o cei tale vakayadra tiko sa sega ni levu na vanua. Au na vakabula tiko vei Raguce Gerua Magala. Vakanuinui vinaka tiko vei kemudou na veiwekani, Lajonia mai Labasa. O ratou noqu veitinani o Nau. Lajonia, Lajonia. Lajonia, e? O ratou noqu veitinani o Nau kei rau na boys ka vakabibi ga vei Magala, e tiko mai Dranuivi mai Ra. Io, io, Rest Center, Harbour Center qo, io, Rest Harbour Center. Ia. Vei Ana, o Mere, o Lucy, o Sala, o Vini. Eratou sega ni dau, cava qori? Guilecava. Se sega ni dau mistaka. Ia, eratou sega ni dau calata. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Tamai Teca Waqalevu, drau bula, vakabula tu yani qo e Siria, vakamuria tale tu ga ena Dredre Ga Mo Cegu ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na wase ni gauna qo. Me lai vakarelax-taka tu na nomu mind. Me lai vakasoft-taka tu na nomu body texture. Me lai vakuria boy. Mai, me lai cava? Me lai cava? Me lai vakamalumutaka na nomu itilotilo, me lai vakasuasuataka na kemu kakana, me lai curuma cake mai na kena katakata ni sa ovici iko na qai vuce. Drau, vei kemuni na sarasara tiko mai, kevaka kemuni vinakata me keitou dau vakabula yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Ia. Qai vakauta ga mai va na nodrau messenger na lewe rua. O iko? Ia, au na qai, o yau tale ga. Liu mada vei rau. Okay. O taciqu qo, o Demesi. Na yacana va na Facebook o Tade. Right. Vata kei na, o cei na yacamuni va na Facebook? O Paula Nabuta. Paula Nabuta, e? Paula Nabuta. Raici C-Max, vakauta sara tiko ga mai qo noqu account, totoka na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Oi. Au warai sarava ena noa, ia au sarava tiko nikua. Ia vakavinavinaka tiko vei C-Max ena veinanumi ena C-Max Rokacikaci. Vakanuinui vinaka ena yakavi edaidai. Au na vakabula tale tiko ga vua na dua noqu karua, au kila baci sema tiko mai na loma ni lori, se vakarorogo tiko beka mai OBT, Ovea Bau Tailevu. Bula vinaka Jerry Tuwai, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua kei na nomuni vuvale. Ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu sa vakabula tiko yani vei. Io, dua na cauravou ni Kadavu o Metui. Right. Gole o koya na scholarship ni qito, dau lewena tu na matimi ni Eastern Saints. Tiko mai Delaitokatoka, na gauna oqo sa tiko sara tiko mai Niusiladi. Metui kei ratou nomudou squad, bula vinaka, ya sa vakanuinui vinaka na nomuni veitokani ena yakavi nikua. Sa gade tu ko na cauravou oqo. Dua na italanoa, e? Se gade ga o koya. Nona gade tu ga, ko na wavu, ko na cava na merry go round. Ko na round tu boto, dou tu round. Ia, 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 cacavica wa. Na NPP. Round tu boto tu ga ko na koro. No proper program. Qai mo ko me voleka mai nodratou vale. Sa raica ni ko sa dua na kumuni sa caka tu. Oso sara tu ga nodratou loma ni vale, oso mai vaqo nodratou porch. Io. O tukana dabe tu vana dua na idabedabe vaqo. Qo na matasiga. Sa rai ga mo koya, ko sa lotu beka e caka. Sa qai raica mo koya ni caka tiko na kumuni au. Io. E dua tiko na mate e caka tiko ina koro kei ratou. Sa ratou kumuni tiko qo na nona vuvale. Nona qai ga mo koya dabe. Sa vosa sara ni vo o tukana. I tukai. Io. Vakarorogo sara vakavinaka, o io, na sa ratou kumuni tiko qo na vuvale. Io. Na nodatou reguregu. Io. Me qai vana mate vei tukana, vana dua tale na mataqali. Kua ni qai riba, dabe. Na kamunaga qo. Io. O iko sa na kauta na mata iqaiqai ni vuvale. Ia, na gone qo se qai tekivu me vakavulica tiko o koya na cakacaka vakavuvale. Io, io, io. O sa na kauta na iqaiqai ni vuvale qo ki na somate na vuvale a vei tukamu. Right. Na iyau sa ra tu qori, sa tu qori na magiti, dua na vuaka sa tu i tuba qori, na ibe sa ra soqona tiko qori na marama, na yaqona qo na isevusevu, na kena kamunaga qo. Na kamunaga qo sa rai tu ga mai na gone qo sa ka lailai sara ga. Io. Batini tovuto lailai sara ga. Ia sa ra koya vei tukana, i tukai, io. A warai tale dua na kamunaga ka levu butu. Qo kala ratou vesuka beka mai dua na infant whale. Eratou, e bau sega tale ni dua na kamunaga ka levu e tu nomu katukawa i vale. I namaku. Qo sara ga na iotioti ni kamunaga e tiko vei tukamu. Sa warai tale ni dua ka lailai. Io. Na ka lailai qo vakacavuyacataka kina na magiti, na iyau, na isevusevu. Dua na waqa ni vola lala sa tiko. Ko sara ga qori. Na kamunaga sara ga sa tiko vei au, sa warai tale ni dua na kamunaga ni vuvale. Kauta na iqaiqai qori ena vakalougatataki. Io. A ratou mani qai sara. Qai ia sa ratou curu yani vana vakatunuloa, sa tekiduru sara na gone qo. Sa keitou kerekere me keitou sa bau cakacaka toka mada yani. A ratou ia sara mai na qase mai cake, sa donu. Io. A taura mai na gone qo na kamunaga, tawana tu vanua na taga ni sulu vakataga. Tawana mai, a ucuna mai tuba. Sa vakaturaga tiko na itikotiko vakaturaga. Io. Sa bikai keda tiko na oloolo ni rarawa. Right. Ena yakavi nikua ni sa kaci na Kalou, sa sega ni dua ena tarova rawa. E dina. Io. Sa cavu tiko mai nomudou loma ni vuvale e dua na iqaiqai malumalumu. Na iqaiqai qo dou na raica tiko mai na mata, dou na warai ni lecava. Dou kila vakavinaka. Na iqaiqai ga mai na vuvale ki na loma ni vuvale. Right. Au sa laveta e dua na kamunaga lailai sara e matamudou, na kamunaga nei tukaqu. Io. Kei na nona vuvale sa ratou cavu tiko mai na yakavi nikua me sa bau mai reguregu vanua ena loma ni nomudou vuvale. Na kamunaga sa ivakaraitaki tiko ni dua na yaqona lailai sa tiko na isevusevu. Levu, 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 levu. Dua na kena iyau lailai sara sa tiko. Levu, levu. Na magiti vata kei na kena icoi sa tiko e tuba. Sa kena kamunaga qo. Sa mai vakaraitaka vei iko. Dou vosota na noqu gone turaga, na noqu vuvale. Ni dou raica na kamunaga qo sa rui ka lailai sara ga. Ia sa ra tiko mai o ratou na qase mai cake. Levu, levu. Dou vosota ni kamunaga lailai. Cavuta tale tiko. Levu, levu. A lai vovola sara ga ni oti na gone qo sa kila ko dua na vanua qo me kele kina vakavinaka na vosa. Tukuna o koya, dou sa rai tiko mai na noqu gone vakaturaga, noqu loma ni vuvale. Dou raica na kamunaga qo sa rui ka lailai. Ke dou na lai cavuta tiko mai na levu ena warai ni rawa, ena ka lailai tiko ga o koya. Na kamunaga qo, na kena ka lailai. Sa sega ni bale vei kemudou. Sa sega ni bale vei keitou. Sa bale ga vua na tovuto ni ka lailai ga na batina. Kevaka dou lai tukuna tiko mai qori ni levu se cava, na ka lailai ni kamunaga qo sa sega ni bale vei kemudou, sa sega ni bale vei keitou, sa bale ga vua na tovuto ni ka lailai ga na batina. Ena veitokoni nei bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Kei na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM Facebook Live. Au dua na ka au dau tukuna tiko, e. Me, ni sa dua na ka e ka lailai, da qai lai vakalevulevu. Io, ka dina. Me vaya, e? Ka dina sara, e? Da vakasamataka vakavinaka, e? Io, ira na noda qase, na nodra veivakamenemenei. Nodra veivakamenemenei kei na nodra veivacarecarei. Ni dua na ka lailai e biu yani, era na tukuna tiko ga ni liu. E set tu qori, e set. E set. Kua ni leqataka. Keitou loma vinaka kina. Baleta, tu beka ya, e? Baleta vuqa na gauna so dau caka soqo, e sega ni bibi na iyau o koto yani. E bibi na nomu yaco yani. E? Na nomu yaco yani, baleta na weka na vuvale sa. E sa dina sara kena ka e tukuna na gone turaga na Talai Sabala, Ratu Sukuna, e? Ena sega vakadua ni mate ena kawa iTaukei ni sega na kena, ena mate ga ni sega na wekana. Baleta kece qo, na wekamu ga ena nomu iyau sara ga, e? Ka dina sara. Veitalia na ka lailai iko koto yani, Na ka lailai keitou na vakalevulevu tiko. Era tukuna tiko ga mai na qase ni levu, ni levu, baleta e bibi sara tiko ga o iko ga. Na nomu qai tiko o iko. Koya ko dau kena tiko kala dau tukuna. Kei iko qai mada ga ni warai ni kauta yani dua na ka o basika ga yani sa ka levu sara, e? E tamani ka levu i na wekaqu. Ia mo kua ni vakawasomataka. Dau tukuna o tukaqu, na tamai noqu ta, e. Kakua vei au se vakasamataka niu se gone, sa varau leqa koya vei dua na macawa noqu qaravi koya tiko mai Newtown. Dua na vosa qai tukuna koya vei au qai kaya o koya, Namaku, iko qarava na soqo, baleta gauna caka kina nomu soqo, na tamata era na lako vata. Era na mai qarava tale nomu soqo. E, au wili kina, na sigi soqo levu ga, na vakamau sigi soqo lelevu, na soqo lalai. E, na kau ni mata ni gone. Ko na soqo ni veivuvale kece vaqo, e dodonu meda tiki tiko ni lewe ni soqo, e baleta dua na gauna na cau ira mai na mata ni cagi. Ena caka nomu soqo. E sega ni dua vei keda na kawa iTaukei e qarava duadua tu ga na noda oga, e? Sega. O keda oqo e tu na wekada. Na noda vanua da veiwekani kina, na noda dra. Ni sa caka ga dua na muaga, o kauta ga ni qo dua na yaqona vei nodra momo levu na gone, o gole tiko la mai. Na tevutevu nei. Qori. Ena caka tiko ena vula rua mai qo. Io. A koya sara ga. O ratou na qai cakacakataki iratou ena kena mai qai. Ko na kena ya na itovo ya meda saga, meda sa vakavinakataka tale mai, da kauta lesu mai, baleta cava? Kauta lesu tiko mai na vuvale i loma. E, ni da cakava tiko na kena. Da veiqaraqaravi mada vakavanua. Tukuna tiko taciqu qo ni kila na veiqaraqaravi vakavanua. Veiqaraqaravi mada. Mo veiqaraqaravi na cava? Sevusevu. Sevusevu. Rogoci mada na nona caka sevusevu. Matai. Sa qai, au sega tale ni via tukuna na matai. Au sa via rogoca sara ga. Au sega ni vinakata mo kaburaka i ke, lolo, lolo, tebe loku malumalumu. Au vinakata meu sa rogoca qo, mo na qai tukuna na pasi se sega. Sega, io, ni levu tiko na gusuna, mo dau rogoca. Au na qai, mo drau cakava dua na siga, dua na video. Sega, keirau vinakata me keirau. Au sega ni via cakava i ke. Lolo, lolo, tale loku malumalumu. Oi, de na qai laurai tale noqu sega ni kila. Noqu sega ni kila. Sega, o keda ni da na, keirau na qai vavulici iko tiko yani. Tovolea mada ga, sega ni via cakava i ke. Baleta? Au sega ni via cakava na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta qo na Dredre Ga Mo Cegu, na porokaramu ni Dredre. Qo na sa vavulici au serious na Dredre Ga Mo Cegu. Ni cavuti, e? E, au na kequ cavuti mai na koro na vakaturaga saka i Waikete vei ira saka na gone turaga na matanivanua. Sa vakaturaga saka tiko i na vanua i Waikete vua na gone turaga na matanivanua. Io. Ni tiko saka na turaga, drau rai saka tiko mai, dua saka na lakolako malumalumu sa yaco mai nomudrau mataka. Kaukaua, kaukaua. Sa lave saka tiko na kena yaqona, na yaqona sa sivuti saka tiko na ilakolako i noqu loma ni vale, Waivaluri, vua na gone marama na Tui Ba. A na kemuni cavuti? Saka. Iko sa cavuta oti na kequ cavuti. Ia. Ko sa na qai tukuna na inaki ni yaqona. Ia. Na ilakolako qo e lako tiko mai vei? Na yaqona qo na ilakolako vakaturaga mai. Me vaka tiko. O yau na ka qo dau rerevaka. Sega, ko qo me keirau, sega wale ni keirau vavulici iko tiko. E vavulici tale tiko era sarasara tiko mai qo. Oti ya sa qai tukuna na inaki ni, ni sevusevu, ni sevusevu. Na cava kevaka dou gole mai ya, na cava dou lakova mai. Na gauna keitou sa tu kina mai kina, keimami sa Keitou sa tiko lako dua na iqeqe vakaturaga mai vei nomuni Waivaluri, vua na gone marama na Tui Ba. Waivaluri na gone marama na Tui Ba. Io. Keitou gole tiko mai dua na yaqona qo, dua na ilakolako ni vaqara yalewa. O qara yalewa ni sa keli mai na voto ni senikau i ka, cava dou tukuna, cavuta tale. Qo na ilakolako ni vaqara yalewa, qai tiko mai. A vaqa mai qo turaga ni mataqali, vei iratou na nona boys ni dou lokata na katuba toto, na exit toto qo i tuba me lako. Lako me muturaki. E sega me lako na oyo to. A cava mada drau sega e tu kina? Sega mo keirau vavulici iko tiko. Au sa kila tu. Kila ni ko pra tiko vaqo, o na kava vanua me set tiko. Au set tiko. Kila tiko au. Au raica na cakava. E dodonu, e dodonu, e dua vei keda na tagane. Ko sa mada vei koya, raica tiko na dua na iTaukei tagane, da sarasara tiko mai qo na yakavi nikua. Meda na kila tiko na cakacaka vakavanua. Raica mada na lako ni matana, kerekere. E, baleta na veiwatini na vakamau. Baleta ena dua na siga, ena dua na nomu oga. Mo kakua ni o tu vaqo i vale, sa ratou curu mai so na turaga na yaqona na kamunaga. O iko katuba tale i muri. Dua na siga keitou tu mai vale, keitou tu mai vale, au sa qai fomu vitu. Keitou tu mai vale, sa lako dua na ilakolako vakavanua. Sega ni dua na qase tu. Sega ni dua na qase tu kina. Au sa rai ga vaqo, au sa raica na sulu vatoga. Au sa raica na yaqona. Au sa kila qo na lako mai qo i loma ni vale ke, qo e dua na ka. Au sa vaqo vei kequ karua mo. Au a tu mai ke, au sa lai teke mai na wai. Au noqu tu i tuba e vuni qo, au lai vakararai tu mai. Au vaqo na cava na cakava, kina cala sa pasi tale qo mo. Ia na ka ena yaco. Kevaka eda na sega ni da na qarauna, meda na kila tiko na cakacaka vakavanua. Mo tu ga vei qo, eratou sa lave na yaqona vei qo. Au sa vaqo, wawa, se bera ni karina ni wawa, se bera ni Baleta na cakacaka vakavanua vei kedatou na turaga, da iTaukei tou sarasara tiko mai qo. Okay, warai ni dua na kere koronivuli mo lai vakavulici kina vei iko. Na ka sara ga o raica tiko ga na veisiga, na ka ga o rogoca tiko ni dau caka tiko. Ka dina sara. Dou qai vaqo ira na qase ni caka na cakacaka vakavanua, dou toka kina. E, ko na ka bibi na lakova na soqo ko keitou. Keitou tukuna tiko. Toka kina mo rogoca, mo raica tiko na ka e caka. Baleta dua na siga na madigi ya na qai mai vaqo vei iko, baleta o ratou na qase ratou tiko mai cake ya. Ka dina. Dua na siga ratou sa na yali. Sa na yali, io. Sa ratou na yali o ratou na veitosotosoi iko tiko ni qo i ra. Ena lai yaco i cake ya. Ka dina sara. Me kakua ni nomu turn ni yaco i cake ya. Qai vakataki taciqu qo. Io. Sa wawa toka mada keirau se lai taki wai. E, keitou cala tale koya. O ka ga koya vosa vei koya me wawa tiko, sa pasi tiko vata. Sa qai cakava vakacava o ratou na tiko loma ni vale? Eratou qai cakava iratou ga, eratou qai lako ni qase, eratou waraki iratou ga. Au sa vaqo se ni rawa, kevaka dou vinakata me cakava vinaka, io dou waraki dua na qase. Au dau rerevaka i Mike na tabu, na cakava na tabu. Baleta au sega ni kila na kena iwalewale. Ko na matai ni gauna ko caka o ciqoma kina dua na tabu, keitou lai laga sere qo i Raiwai. Sa dua gauna sara tu ga ni break, o ratou na matasere, ratou qai cakacaka mai na qase. Oi, na vakavinavinaka. Io. Au sa dabe tu i ka, dabe tu i ka, dua na gone ni Namulomulo. O, ni Inoke Roko Tui Namata. Sa lako mai, sa ratou cakacaka tiko, sa signal tiko ni koya. Me, vaka tiko ni koya. O vaka ni vaya, ko rai sobu kare na ibe. Dua na boy ni Tasiri, John Bateratu. John Bateratu, no, mo signal. Ko rai tani sara vakailalaga, sa vaqo, sa. Madigi qo, sa na qai mai. Macala, sa na cakava qo. Vakasamataka. Au ratou qai cabora mai na kamuna qo, au sa ciqoma. Noqu ciqoma qo, au dau, na ka ga da dau raica, da boica, e? Qo vei boica tu, qo vei 20 na miniti, qai laudre ga, mo paisitaka, me ciqoma tale dua noqu toka. Ia, ia, na ka bibi. Io. Ia, au tiko au sa na qai vaka, au vulica na, au to, na ka qo vakavulici vei au mai vale. Ia, au dau vaka ga au rere tiko na cakava. Ni mataka. Na ruarua na yaqona vata kei na kamunaga. Vakavulici roro vei au. Ni mataka na episode ni Dredre Ga Mo Cegu, karua na qai vakavulici iko vinaka kina. E, na veitokoni. Vakavulici au qori Busamu, Busamu kina. O, qori dua na dua qori. Au keitou Busamu rau bilawa na koro. E vosa vakainunu. Vakavulici au kina, au dau rere ga na cakava. Ia na itukutuku ya me noda kece na cauravou kei na turaga e dodonu meda kila tiko na veiqaraqaravi vakavanua. Kemudou na wekaqu dou tiko na loma ni vakatulou ena yakavi nikua. Dou raica na kamunaga qo sa rui ka lailai. Ia. Ia sa ra tiko mai o ratou na qase mai cake. Levu, levu. E sega ni levu, e ka lailai. Na lailai ni kamunaga qo, sega ni bale vei kemudou na kena ka lailai, sega ni bale vei keitou. Sa bale ga vua na tovuta ni ka lailai ga na batina. Turaga kei na marama, sa bale vata kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na nomuni itokani, Mike Radua. Rocks na buta, ouch man. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni sa moce. Sa tovuto ca.